manonton. Alangkah baiknyo di-subscribe. Ha. Sia lo punyo ko? Pasiang lo durian tu den mah. Ndeh, lamak sanak. Ni nak panyakik ko, nak manih ko raso yo. Bruh. Ah, punyo ko nak. Oi, jadi ambiak juo iko. Nah, alah.